Djadumingu último, e pueblo di Venezuela masalmente a akudí na urnanan elektoral den e elekshon presidensial. Na Aruba tambe, nos tin mas o ménos 1300 i piko votadó registrá i poko mas ku 500 di nan a bai vota. Na Aruba, mi a bisa ku tur kos a kana nèchi djadumingu i pa esaki mi ta gradisí tur esnan ku a hasi uso di nan derecho di voto i konsulado ku a perkurá pa tur kos a kana bon. Lamentablemente, despues, den orario di atardi i anochi i despues pa ku e resultado a bin hopi polémika ei na Venezuela. I meskos ku komunidat internashonal tin duda si e resultado publiká ta reflehá e realidat di votashon i komunidat internashonal i den esaki Aruba i Reino tambe ta pidi pa transparensia. Mester bisa ku boluntat demokrátiko di pueblo di Venezuela mester wòrdu respetá. I aki na Aruba i den Reino nos ta preokupá pa e desaroyo desde djadumingu anochi i nos ta uni na komunidat internashonal di hasi un apelashon pa transparensia kompleto den proseso di elekshon i di maneho di resultado. Pa loke ta Aruba, nos ta preokupá i nos ta sigui di serka i ku alerta e desaroyo di último ora na Venezuela. Aruba tin frontera ku Venezuela será kaba sowieso te fin di ougùstùs. Esei ta un desishon ku nos a tuma 3 luna pasá kaba. I tanten ku no tin stabilidat na Venezuela, ta bira difísil pa kontemplá pa habri e frontera nan aéreo ku Venezuela. Mas nos ta èkstra alerta i di aki pidi un biaha mas na henter komunidat na Aruba pa nos tene kalmu, pa nos ta trankil. Aruba ta un pais ku ta biba di turismo. Nos ta biba di servisio ku nos ta brinda nos bishitantenan. Na Aruba nos no por tin espasio ni pa turbulensia ni pa intrankilidat. E situashon na Venezuela no ta un situashon nobo, e un situashon ku ya di dia, promé dia di nos gobernashon na 2017, tabata un problema i el a sigui ta un problema. I no ta algu ku nos por solushoná desde Aruba. Pero por fabor, pa mantené kalmu i trankilidat aki na Aruba. Nos ta preokupá ku e situashon di esnan ku ta biba na Venezuela, na momento nan aki ta pasando aden, di e situashon interno di Venezuela, i nos lo sigui monitoriá, nos lo sigui ta alerta, i lo mi ke pidi pa nos tur uni den orashon, pa pronto bin un solushon na e situashon aki na Venezuela.